Selam aleyküm sevgili dostlar. Bilmeyen sizge bugün isteyim göstermeye bizim bahşişlerimizi. Geliniz başlar. Selam aleyküm. Birinci başlar. Kaysi kitabını en pek begendin nazlı? Bunu. Altın alma kitabını. Men pek begendim. Bir de hatice. Nazlı endi оқымай башлады өле қызым? Иә. Мен де 20 сайфеде. Мен 20 сайфеде. Бастадым оқымаға. Машықа. Бұл кітапшығыны кешкен Қырым татар халық ютуқлар ярмалығында Гүлзар тезіні алған еді өле сізе? Иә. Бізге бағыштады. Сен Хатиже? Абысыны ол газет атын бешік. Қырым татарча, қазақша. Ем хрым татарча, ем қазақша, русча өле? Иә. Мен ну енді башладым оқымаға. О пек газет китап, ве пек мерахлы китап. Э. Алтын бешік. Атын китап. Алтын бешік китап. Мен бегендім китабы пармақ ойыны. Элмазчик үсе, пармақ ойыны бегенді китапчығын өле? Қашта не пармақ ойынлар китапчығы бар бізде? Екі. Екі. Бірінші китап, екінші китап. Ве абу китап, гав-гав, бах-бах, мо. Огереханның китабы айванлар аққанда өле? Я бұл пармақ ойынларын сен енді баштадың, бақтың енді оны қызым. Бішілер аннадың, сен де оқымай білмейсің, ама бішілер енді аннадың, хана айт бізе. Хана, нелер өгірендің? Азбардан тура әкшік, ләкін қапысын япық, оны ұйынымыз айтшамыз, сізді әрге шағырамыз. Пегіз. Бұл көзлүклер, доғыру келді. Бұл ашан китап. Бұл китап аша, өле? Бұл қапаты китап. Қапата китапна. Шынгерекан сияна тұр. Мо, гав, гав. Бұл не епа, тоқтас. А бұл жатай бұшы. Бұл не епа? Бұл тази бұшы. А бұл не епа? Бұл отфай. Отура. Сон, да не анадын бұл китаптан сен, хананды. Бұл ача китабы. Китабына ача өле? Машылы. Ерші сен аннайсың, Герехан? Е? Сонда не аннадың бұл китаптан, хана? Герехан енді бізде ойнама да оқымаға білмей, ама нелер аннадың, хана? Бұл көзлік мен оқу. Гене көзліклер? Мүлкен мен оқу. Этрафқа нұрлар сача көнешчік өле? Тоқтаңыз, Герехан өз китапчығына көстере. Бұл Герехан китапчығы чүнке өте? Дедаңызды китапчығы бар. Ол бәрі. Я бұны көстерсен, Герехан бірдаға чықай назды. Бірдаға Герехан көстереді. Бірдаға. Да, нелер көрдің сен бұл китапчықта, хананлар? Көзліктер. Гене көзліктер? Сансарчық өле қалба? Сансарчық. Тимсақ. Елінен көстере айванларына өлі. Тимсақ сон? Сепет. Қайық, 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 сепет. Қайық. Сон? Тоқтаңыз. Алевке. Алевке. Керхан, оның бесенен сон бақарық. Яшы? Керхан. Тез көстерейім. Бұл қап, бақ, бақ. Ве бағдан, бөлі айванлар кітапчықны сына бағыштадылар. Өле, Керхан? Де бөлі айванчықлар аққында бұды Герехан кітап бөлі? Айванлар кітапчығы өгірде. Бұл сұғыр, бұл мұшық. Айванлар насыл сеслеріні чықаралар, өле қызым? Ба, мана. Де айванчықлар аққында шиыр чықлер, доғыру? Иә. Ақшам чағыра. Сізіні ашамаға чағыра, айш өле. Не чағыра бағышлы? Терс тұтасың кітабы, терс тұтасың кітабы, қызым. Аннамадым. Ба, қойшы. Насыл сеслеріні айванлар чықара алар, оны оғыретей. Ем айванларының ады, ем оларының насыл сес чықарғанларыны оғыретей. Ба, қойшық, бағыра, ашамаға чағыра. Бер Герехан, бақсын кітап чағынан. Девам өтеміз. Бе, абында дан әкі кітап. Абу тапмаджалар, бұй сен... Тапмаджалар ве...
аталар сөзлері ве айтымлар, тез айтымлар. Китапларны біз сатын алды. Оля қызым? Мен бабаммен. Доғру. Кечкен гене Қырым татар халық ютуқлары ярмалығындан біз бұй екі китапчықны сатын алдық. Доғру. Олар бе ғызер китаплар ве чоқ тапмаджалар бар, ғызер шылер. Ата сөзлері бар, оле? Енді Дани не бағышлады Дани Гүлзар Тезіна сізе? Бөйле учер китапчик бағышлады. Бисмилля. Оқуым сізге. Мүлкен мен оқуырым әкінші. Бірінші дөртлігін оқысын назы. Бисмилля. Саба әрте ояндым. Саба әрте ояндым. Дуамны оқып тұрдым. Сонра тішлермі юлдым. Сыфраға мен отырдым. Тішлермі юлып, сыфраға отырдым. Бисмилляхнен башлайық. Бисмилляхнен башласам. Мені тебрікли бабам. Ах, менің гүзель қызым. Олду әнді бала бар. Машала, пек өзе кітапчын, біз бұны, бұл шиырны біз өпек ұзуын бөлі. Ама біз ұны гене ізбердейдеміз, чүнке өпек мерақлы өлі, қызым. 11 сайфе. 11 сайфе. Мәні. Ве үштіне бөлі ажайып дүния. Китапчығы үш тәне. Элмаза, Хатиджи ве Назлыя. Гене Гүлзар Тезіна. Олады. Тезінаныз бағышлады өлі. Ажайып дүния. Олады пек үзе. Эмине Асанованы. Оқы, оқы. Тостамалағы дүния. Дүниямызы. Халамыз. Халамыз. Халамыз шашып. Насы ола, біз оныдан түшімей міз ашып. Ашып, өлі? Шыны бір да қажы, керекам біз бітірі. Сағ олсын күрсәтезіна, бөлі гүзел кітапчықлары бізге бағышлаған ічуын, өлі? Де бүгін мен істейім сізге. Бір да қажы, назы шыны абылар мен істейім. Шыны абылары көстерейік, сонын үшіз. Абыларамля. Тұрмай ауыз, ауыз, чтоб тұрдың. Тұрсын. Мені бөлі кітап. Өлі көрін мейлер, назыл бағы. Қазыжи. Бөлі да яны кітаплар нем бізім кітапханемыз толды өлі. Бұ даданың әсе, бұ менің әсе. Доғыр. Хана, я бармақ ойынлары көзір? Хана олар? Біріншісі. Біріншісі бөлі бармақ ойынлары. Екінші кітапчаға көстер? Біле. Екіншісі айванчықлар аққында бөлі. Үшіншісі үйсе біле. Бұл кітапчықлар біраз қалынжа, күчік бала чықлар үшін үлі? Мен чықтым еңі газет. Дан, біз сізге бір хабер сөйлемек істейміз. Кебінді, Хатиджи, бір мана. Хатиджи, яны дүния газетасында Хатиджи аққында. Бір махале басылды өлі қысым. Қартанамның омыр тарихындан қарачыл қатиджа. Машалла қызым, қайырлайым сені. Бөлі балалар сайфесінде, балалар дүниясы сайфесінде қартанамның омыр тарихындан. Мен пек сәуіндім. Бізім қатиджа қартана қығында өлі қызым. Бабамның, өсенің бабаның қартанасы. Сенің қартана дегілі, бабаның қартанасы о. Хатиджа қартана қарачыл. Бөлі, бұл яны дүния газетасында. Мен пек бігендім. Бүгін сіз айғалы достар, біз Джинкінің біттігіне, 75 сенелігіне бағышланған кітап презентациясында болындық. Хатиджи Назлы, Хатиджи Илмаз ве Герихан олар епсі шиыр айттыларанда. Бе гүзел айттылар, мен бекендім. Бағыны сол видео. Ве өтет бірде Назлы, Хатиджи Илмаз ве Герихан бөйлі дипломлар нен мүкәфатландылар.
Ве оларға дан бақшышлар берділер. Кетчуақ. Қаны көсеріңіз бақшышларыңыз? Бұл менің кітапчық. Бұл Хатидженің кітапчық өлі? Бұл Хатидженің бақшышы. Чечіклерінен? Әлемінде. Әлемінде. Мир цветов демек. Альяна Османова өлі? Ве мен ачы бақтым, бұл кітапчығының мен пек бегендім. Бақ наса рейінгіре. Ерші чечіклер үшін. Чечеклерін адларыны әзбірлейдеміз. Хатидже бақ, қызым. Мен көрдім. Ақшам сефа. Бияз. Ақбардақ, машалла. Ақбардақ. Қайсыны білеміз мұнда? Харамфилі білеміз, өле? Бұл сумбул. Сумбул. Хараба. Бұл сумбул екен. Харабаш? Харабаш бұл екен. Харабаш? Харасыдик. Бұлары мен білмезі. Мана бақ. Мамадикей біледік. Назлы қыз чечегі. Наргюз. Наргюз. Мелепше. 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 Мамадике. Гуляле. Мелепше. Мелепше. Доғыру. Назлы қыз. Пападие. Оны білеміз, өле? Бұл пападие. Қайсыны да танымыз бұнда, қайсыны білеміз? Йоқ. Қашқаларыны білмез едік, аятларына доғыру. Ана, абысы бізде өсерді. Біраз бензин декарым, башқа сұяма, бұде күл. Үрілған. Үрілған, доғыру, үрілған, сирен демек. Мен баштаны наман, беледіма, ұбыру үрілған, йоқ, ұбыру башқа чүшек. Гүлзар. Гүлзар чүшек. Гүлзар переводится цветник роз. Этрафта түрлі гүлдер. Пайдалы от чечеклер. Анда юре балалар. О ернің ады гүлзар. Доғыру. Гүлзар от цветник роз демек. Гүзел кітапчы көлі? Епе гүзел. Цветник. Бұл Хатидже бойлы кітапчығыны бағышладылар. Ве янында бұл кітапчығынен бірлікте бойлы блокнот бағышладылар данылы, қызым? Қырымтатар блокнотын ба? Бұл блокнотлары епсіне бір әрдіне бағышладылар. Бағыңыз. Бойлы дұрттане епсіне бір әрдіне жүк блокнот бағышладылар, өле? Маны Назлының, Хатидженің. Әлмазын бе Гереханын. Доғыру. Девам әтеміз. Герехана есе блокнотының янында? Күнешчік кетабыны. Юнус қандымның шүйірчіклер жиынтығына өле. Күнешчік адлы кетапчықны бағашыладылар. Қана ішінде көсірей ресімлер бар, назлы кетапчықның ішінде ресімлер бар күчік балачықлары. Күчік балачықлары чүмпек. Мирахлы олажақ өлі, ресімчіклер өлі. Ама да Герехан әбіндей. Герехан жағымыз біздің. Бег өзе кітапчықлар. Үгірене жеміз өлі? Мәдан Герехан. Қоянчық, селби, ақтабан. Ақтабан. Тавшанчық. Менің адым тавшанчық, демен манақ қорқачық. Қорқмайым мен кемседен, атта сары тілкеден. Чықса егер қаршыма, бақмам көзі қашына. Тілке келе, вай анам, аяқларым қашына. Өзі қорқмайым айта өлі, өзі қорқайысы. Қача айырмақ тілкеден. Бөлі шиырчықлер өлі, айыр чоқ. Бұл Герехана бағышладылар тавшанчық әділі кітапчығына Юнус қандымның. Ве, Назлы? Евры күнешчық. Назлы? Сары. Сары күнешчық. Сене алыңыз ба? Сары күнешчық әділі кітабының кеме бағышладылар? Мана. Азына бағышладылар өліп балабан кітапчығы. Кем язды оны? Тоқта қызым бағышла. Наджие Аметова. Сары күнешчық. Бірінші керек өрем бұл кітапчығына. Мен да. Тоқта, бұл не дұрулі? Бұл не? Үйке әйелер мұнда, өсі не? Бақмыста дүл бересім. Бау!
балачыклар шенгенелер. Йой, ничин яна елочым. Бұнда да айванчықлар бақ. Кереған бұрда ха? Бұнда еші ба? Сары күнеш. Бұнда да ем шиыржіклер, ем икея еулі. Еулі китаплар севем. Рушен нарачық. Масалар. Масалар, шиыржіклер, назлы. Пегузел. Ем хатиже, ем сен үчін. Ишкер қыз еке, аяз деде, едеге. Бағы назы гузел. Машалы. Пек гузел назлы. Там ште яз тәтелінде оқымақ үчін пек гузел китапча қолы қызым. Ве Эльмазжыға есе? Эльмазжыға да. Эльмазжыға да бақыныз бөле блокнот бізде өле қызым. Бұл блокнот. Ве айны ресімнен, дер бақайық Эльмазжыға. Айны ресімнен. Балалар дүниесі Аблязис Велиевнің кітапшығы. Бұнда не бар? Балалар дүниесі. Бұнда да шиыршықлер ішінде. Им қазақша. Им ана тілімізде. Русча. Им русча, им ана тілімізде. Зорешкіні куклы екен. Зорияның қоқлалары. Маша, гүзел шиырчықлер. Әле қызым? Енді сені әзбірлеген ені шиырчықлер. Аблязис Велиевнің біздан еч бір шиырчығын әзбірлемедік. Мұны там сізге фырсат әзбірлемеге. Күз манзарасы. Кечті қыш бар. Алты түсілі күз келді. Бағлар, орманлар, дағлар башқа ренг алды енді. Пролетело лето. Пек өзер, маша. Мен пек бек. Кок ұшаға қанда. Кок ұшаға. Радуга. Мен кітапчықлар пек өзер. Пек бекенді, машала. Тұттан самолет. Мен құрыджи олайжам екен. Ерехана керек. Йо, құрыджи бұл біз олмайжамыз. Геймелер, құрыджи ол строитель. Евлерні құра. Йо, Герехан бізе строитель олмайжа. Ухуджақ оле, Герехан? Оджа олайжақ геймеджи. Оджа олайжақ ол. Дәді геймеджи. Гөзен геймеджи. Көбелек. Я да бір профессор олайжақ Герехан. Антерчігім чичекли, оны бекенем. Шу себептен да оны мен сық-сық кейем. Оле да дүлбер ресімлер өле қызым кітапчықта. Мен оле бекенем. Машалы, пек өзе кітапчықлар? Пек бензин. Бензилер, ресімлері айна көресін. Тек бұл кітапчық, бұл есе блокнот. Іште өле сайқыл достылар. Бүгін біз бұл тетбірге қошылдық. Анда шиырларымыз айттық. Тетбірні пек бекендіқ. Сонра есіппе гүзел бақшышлар өле қызым, чүнке китап ән гүзел бақшыш. Епнізге айры бақшыш, пек мерақлы ве семіндірінчі. Ве мен пек бегенден бұғын бұн, о гүзел ве әтінен сөрейім сағы оныз. Бізім бақшыңыз үшін пек чөк сағы оныз. Ве сағылы? Назифе қаным қайры біз сағы оныз айтамыз, чүнке... Назифе ханым біз анда давет әтті, өле қызым? Е. Бөле іште... Дүлбер бағышыланыз. Бөле бағышылар дейсіз. Қайтыңыз андан, өле? Чоқ сағылыңыз бізі бақтығымыз үшін. Сағылық не қалыңыз? Жазымыз бізім каналымызға, Мисс Карай.